Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok. Bisini Osa mwtai phuru wansa dophani borokrok phan khlaiwi Kanchanpur, Santipur, Pindula Chakmani thaio Osa mwtai kaikha thai segwi. Thangnai 2020 bisini Osa mwtai phuru wansa dophani borok bai phan khlaiwi Kanchanpur, Santipur amchaini Pindula Chakmani thaio Osa mwtai kaijakha thai segwi. A jorao belaino urpatikha, bujakha thai nokphang Pindulal Chakma. Paithago yak arilai bujakmani bai langma chokha Pindulal Chakmani. Abo haikheno fireman Biswajit Debbarmano bo haino Panisagar-o uniform chumjak twtwino themrangrok yak arilaiwi bukha bwtharwi khibikha. Tini o kwnwi nukhungo rang 1 lakh khlai chubaikha bubagra. Kok narwkthani bubagra sakha, joto Tiprasa thansa wngnani bagwi je rok swkaknai borok dormoni mungwi jatini mungwi swkagwi tongo. Greater Tipraland-no twiwi tabuk jora twi kebo dophano phano kebengwi kok saya khun, obo haino sakha bubagra. Tini bubagrani logi tongo Tipra Mothani kasku borom gwnang BK Rangkhol, CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Runel Debbarma, kwcham MLA Biswaketu Debbarma khubui kubunrok. Bubagra long live. Long live. Bubagra long live. Long live. Maharaja long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Chakma Rajya Parishad তরফে স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Chakma Rajya Parishad তরফে স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Chakma Rajya Parishad তরফে Bubagrare স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Chakma Rajya Parishad তরফে Bubagrare আমি জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Chakma Rajya Parishad তরফে আমি Bubagrare জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Chakma Rajya Parishad তরফে আমি Bubagrare জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagra long live. Long live, long live. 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 Bekkunore patturutu. Bekkunore hojoli goror, jar je bojibar jagat, jar je jagani bojibatte, boji lobatte. Norokno khulumkha. यहाँ में विजय बाबू, विजय रांखल, President Tipra Motha, Honorable CEM Purno Chandra Jamatia, Honorable EM Bhabaranjan Reang, YTF President Runel Debbarma, ex-MLA Simna Brishaketu Debbarma, Hemanta Chakma, Hollywood Chakma, Sadan Chakma, Philip Reang, यहाँ में हमारा सेक्रेटरी है from the Chakma समाज। यहाँ में आपको मेरा बैठिए ना, बैठिए लीजिए। Hello, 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 hello. उनको भी देखना है यहाँ, उनको भी देखना है हम यहाँ। Juju, juju, juju. Patturutu. Pindulal Chakma को जब बहुत खराब से मारा गया, तो उस दिन मुझे हॉलीवुड चकमा ने फोन किया और बोला कि महाराजा, पिंडूलाल चकमा को मारा गया है। उस दिन मुझे उतना ही खराब लगा जब विश्वजीत देबबर्मा को मारा गया, उससे पहले जब मंत्रीलाल काइपिंग को मारा गया, क्योंकि जिसको कुछ भी लिखना है, लिख दो। आज हमारा जो दफा है, जो समाज है, हमारा भविष्य, हमारा इतिहास एक ही है। कोई ने नहीं देखा कि ये चकमा था, कि वो देबबर्मा था, कि वो काइपेंग था। Bukung bara dekha, nak chepta dekha, mara. बहुत लोग जो यंग जनरेशन है, आप लोग को याद नहीं है, लेकिन हम लोग का जो गुरु है यहाँ में, जो आज जो हमारा गुरु कंचनपुर में है, जो बहुत लोग मिजोरम में गया, क्यों गया? जब डुम्बुर हुआ, जब डुम्बुर हुआ तो हमारा जमातिया, ब्रू और त्रिपुरा कम्युनिटी को डुम्बुर से निकाल के सब जगह में फैला दिया गया। इसके लिए आज हमारा ब्रू मिजोरम में। ये हमने किया डुम्बुर बना के। आज जो चाकमा का कहानी है, जो तिपरासा डुम्बुर में हुआ, वही कप्ताई में हमारा चाकमा के साथ हुआ। जब कप्ताई हुआ तो हमारा चाकमा को अपना ही जगह से हटाकर इधर उधर कर दिया। एक ही इतिहास है, अलग नहीं है। आज बुबागरा, महाराज, कोई भी बोलो, हम अपना आप को प्रद्योत माणिक्य बोलता है। मैं पूरा 19 ट्राइब्स के बारे, दफा के बारे बात करता हूं। और जो हमारा ग्रेटर तिपरालैंड को मानता है, वो मेरे लिए तिपरासा है। मैं पूरा 19 के लिए बात करता हूं। आप लोग चिंता नहीं करो। यहां में ये जो सोशल मीडिया में बात किया, ये अगर हमको लिखना है तो सीएए के टाइम क्यों नहीं लिखा? सीएए के टाइम क्यों नहीं लिखा? अगर लिखना है तो हमने वो यहां में जो एक संगठन है जो हम लोग का खिलाफ बोलते रहता है, उसके खिलाफ क्यों नहीं लिखा? ये हम लोग को बांटने के लिए है। लेकिन जब पावर में हम लोग आया autonomous district council में, आज विश्वजीत देवबर्मा का घर में हम लोग उनको हेल्प करके आया है। आज पिंटू लाल चाकमा के वहां गया है। एक हफ्ते के बाद हम लोग जाकर मंत्री लाल काइपेंग के वहां जाएंगे। क्योंकि बुबागरा समझ गया है, ये लोग हमारा थानसा, हमारा एकता से डरता है, इसके लिए ये हमारा एकता से डरता है, इसके लिए यहां में लगाओ चाकमा ब्रू। पहले हमेशा अपना दफा, अपना देश के बारे, अपना राज्य के बारे देखा, कभी नहीं देखा मैंने कौन किस धर्म का। आज अगर कोई चर्च में जाता है वो भी तिपरासा है, जो मंदिर में जाता है वो भी हमारा तिपरासा है, और जो बुद्ध को पूजा करता है वो भी हमारा तिपरासा है। कभी हमने अलग नहीं देखा। जो अलग देखता है, जो अलग देखता है वो धर्म के नाम में आपको बांटता है, वो जाति के नाम में आपको बांटता है। जब से हम लोग पावर में आया एडीसी में, हमने सबके बारे सोचा। आज तक कोई भी हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, मणिपुरी हो, तिपरासा हो, मग हो, चाकमा हो, चाकमा मग भी तिपरासा है। अगर कोई बंगाली हो, किसी के ऊपर आक्रमण नहीं हुआ। सब लोग बोलता था दांगा होगा, दांगा नहीं हुआ। आज हमारा ग्रेटर तिपरालैंड में हम सबको इज्जत देता है, किसी के खिलाफ बात नहीं की। এই জায়গাতে অনেকজন বলে মহারাজা, এই যে প্রদ্যুৎ বাঙালি বিরোধী, আমি কেউ তেন বাঙালির বিরুদ্ধে একটা কথা বলি নাই। যে পরিষ্কার বাংলাতে কথা मैं यहाँ से अनाउंस करता हूँ, वृषकेतु ने पहले से बोल दिया है, माधव बाड़ी में जो हम लोग का पांच तिपरासा को गोली मारा था, आज यहाँ से कंचनपुर से बुबागरा बोल रहा है, उनको सब टीटीएडीसी नौकरी देगा। Bono ya nai, bono. यहाँ Bubagra dophano bwswk hamjak aboni mari phunugwi tongo. Kok rwkhe kok narwgo bubagra. Kok rwtwi kok narwgwi kha thwijak takhuk Biswajit Debbarmani nogo thangwi chubawi kha rangrok. Bubagra dophano bwswk hamjak aboni mari phunugwi tongo. Kok rwkhe kok narwknai, kok rwui kok narwgwi tongo. Thwijak takhuk Biswajit Debbarmani nogo thangwi swkango saklaima rwgwino chubaikha. Helipad bai Radhanagar Asrapal camp-o thangwi bikhlaikha tei takhuk Biswajit Debbarmani nogo thangwi chubaikha. Yagulo party office phiyokha Rajkandi Demdung amchaio. Kok narwkthani saka 2023 Bidhan Sabha chongmario Greater Tipraland chobani khorang tisanai tei saka kebo swijak mari bai Greater Tipraland tei Article 331 riya hwnkhe kebo bai mungsa compromise khlaijakglak. साल से दफा को बांटा गया, 70 साल से। 1977 में टीयूजेएस अकेला लड़ा और अगर हमारे साथ हमारा डिमांड इन्होंने नहीं माना तो बुबागरा आपको बोलने के लिए तैयार है, अकेला लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। ये लोग जो बोलता है कि अकेला आप नहीं जीत सकता है, एडीसी इलेक्शन में हम लोग अकेला लड़ा, थानसा होके लड़ा। आज यहां में विजय कुमार रांगखोल है, विजय बाबू आईएनपीटी का प्रेसिडेंट था, आज विजय रांगखोल तिपरा मोथा का प्रेसिडेंट है, इसको थानसा बोलता है। यहां में वृषकेतु है, कहां है वृषकेतु? 70 साल में पहला बार एक एमएलए मिला जिसने दफा के लिए रिजाइन किया, लाल बत्ती के लिए नहीं, दफा के लिए, अपना कामी के लिए, अपना राज्य के लिए, अपना तिपरासा के लिए एमएलए होके रिजाइन किया दफा के लिए। ये है वृषकेतु देबबर्मा। हम लोग नया टीम बना रहा है। ये जो नया टीम होगा वो भविष्य के लिए होगा। हम नया टीम में बुरुई को रखेगा, बुमा को रखेगा, सेकला को रखेगा, सिकली को रखेगा। ये तिपरा मोथा तिपरासा के लिए है। और ये तिपरासा अगर एक रखा, 18 महीना का बात है, 2 साल भी नहीं, सिर्फ 18 महीना अगर थानसा रखा आपने, तो हमको कुछ नहीं चाहिए। 2023 में अगर हम लोग ने थानसा रखा तो एक डिमांड लेके आगे बढ़ेगा, ग्रेटर तिपरालैंड। और अगर कोई आके आपको बोले, "अरे जोट होबे, जोट होबे", जोट सिर्फ तिपरासा का होगा। जोट बिना, अगर राइटिंग में किसी ने ग्रेटर तिपरालैंड या हम लोग का आर्टिकल 3 का डिमांड को नहीं दिया अंडर कॉन्स्टिट्यूशन, तो हम लोग कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। और राजनीति रंग से नहीं होता है, रंग से राजनीति नहीं होता है। अगर दफा के लिए सोचना है तो दिल से सोचो, दिमाग से सोचो और थानसा रखो। बहुत लोग आपको तोड़ने का कोशिश करेगा, बहुत लोग करेगा, लेकिन आपने हमारा ऊपर विश्वास रखा है, हमको तिपरासा का ऊपर विश्वास है। अगर हम लोग एक रहा, 2023 में हम लोग एक होकर जीतेगा और ग्रेटर तिपरालैंड को लाएगा। Belaino hambai, dhanyabad. Tipra Motha ayuk lokthong, Tipra Dopha ayuk lokthong, Tiprasa, Tiprajwk ayuk lokthong. Belaino hambai. Party kwtal phiyokma yagulo tei takhuk Biswajit Debbarmani nukhungo chubamani yagulo bubagra lam rwkha Kanchanpur bwkhak. Iko nai nai tabuk, iko helicopter. Iko phai tongo. Iko helicopter land khe nai tongkha. Jabra belai jaha iko. Bohong belai rok bahai khe nai di. Abo chini Biren sir. Hakka tabuk awas bon. Pura awas bon tabuk helicopter bon wngkha. Automatic bon thangkha awas. Tabuk automatic bon thangkha. Bono lamsoknai chini borom gwnang Biren sir, iko chini MDC. Aswk borok tabuk di hwnlaikha. Eko thangkha borokno eka phailainani. Eko ongkha pilot. Camera khaisini ang. Free jaga phai camera khaikha eko. Dugar khulukha ongkhorkha. Chini BK sir bo tongo. Eko BK sir. Kisa zoom khai rwkha chini bubagra ongkhorkha. Eko chini BK sir bo tongo. Bubagra thang tongo. Eko tabuk. Eko chini BK sir. Eko. Naidi yango. Chini Biren sir, MDC. Ta bubagra song ready wnglai tongo thangnani bagwi. Eko naidi. Oro. Tab disano nai tongkha. Lorikha, birsakha. Birsakha. Nobar nango markhaino. E naidi birsakha. Markhai nobar nango. O naidi ko. Hey, nobar nahadi ko. Nobar, nobar, nobar. Nobar. Tangsalo Tripura People's Party Bishalgarh Bedek Committee ni kaisa bodol Sipaijala Hangkorphani habanogo thangwi Hangkorphani thani kaisa sanmung bwlai yaphalaikha. Tangsalo Tripura People's Party Bishalgarh Bedek Committee ni kaisa bodol Sipaijala Hangkorphani habanogo thangwi Hangkorphani thani kaisa sanmung bwlai yaphalaikha. Borokni sanmung wngkha Bishalgarh Raghunathpur Panchayat amchaio borok soknani bagwi haya kheba simalwng swnamjakna nai tongo tei omo belai chaya hinwi khorang tisalaikha. Swkango bo block panchayat bwkhaksai bedego kasujakma bai sal kolok romwino samung bwtang kholopjak tongmani. Phiyaba teisa haino hai samung chengrinani bagwi chaitokjagwi tongo kisisa borokni bwkhaktwi. Je thaio borok soknani bagwi haya kheba simalwng swnamjakna nai tongo, aro kwbangkuk borokno gana gunio tongwi tongo. Haini bai aro swnam ma swnam glak hinwi khorang tisajagwi tongkha. Aswk simiya phainai Eid no kitingwi bo joto hangkoro nai mwthang rokni kaham naikolmung rinani bagwi Hangkorpha bai kok saka hinwi saka Tripura People's Party ni bwkhaktwi. বিশেষ করে হইলো একটা উত্তেজিত একটা মহল চলছে, আর এখানে সাম্প্রদায়িক কিছু সুরসুরি দেখে আমরা ত্রিপুরা পিপলস পার্টির তরফ থেকে আমরা ডিএম সাহেবকে আমরা জানাতে চাইছি যে এইখানে যাতে কোনো উচ্ছৃঙ্খল পরিবেশ না হয়, যেহেতু এখানে একটা সেন্সিটিভ ব্যাপার আছে। বহুদিন আগে থেকে এখানে একটা শ্মশানের নিয়ে জনবসতির উপরে একটা শ্মশান নির্মাণ করার চেষ্টা করছিল, তো এটাতে বাধা বিঘ্ন হয়ে এতদিন বন্ধ ছিল। এখন আবার পুনরায় এখন হুমকি ধমকি চলছে, এখানে শ্মশানই হবে আর অন্য কিছু হবে না। এখানে এলাকার মানুষকে কিছু হুমকি ধমকি দেওয়া হচ্ছে। তাই আমরা ত্রিপুরা পিপলস পার্টির পক্ষ থেকে আমরা প্রশাসনকে জানাতে চাই যে এই যে উচ্ছৃঙ্খল পরিবেশটা যাতে প্রশাসন নিয়ন্ত্রণ করে, যাতে উচ্ছৃঙ্খল কোনো কিছু পরিবেশ না হতে পারে এবং এলাকার মানুষ শান্তিতে বসবাস করতে পারে। আর যেই জিনিসটা নিয়ে এখন কথা চলছে, ওই জিনিসটা, ওই যে শ্মশানের ব্যাপারটা, ওইটা যাতে একটা সেফ জায়গায় হয়, কারোর যাতে কোনো অসুবিধা না হয়, সবাই যাতে শান্তি সম্প্রীতিভাবে থাকতে পারে, ওই ইস্যু নিয়েই আমরা এখানে প্রশাসনের কাছে আমরা ডিএম অফিসে আমরা এসেছি। আপনার নামটা কি? আমার নাম মোহাম্মদ জালালউদ্দিন। বাড়ি কোন জায়গাতে? বিশালগড় করে। ঠিক আছে, thank you. এখানে যে সমস্যা, এই সমস্যা নিয়ে সিপাহীজলা জেলা শাসকের নিকট আমরা ডেপুটেশন দিয়েছি। উনি আমাদেরকে ভালো আশ্বস্ত করেছেন। উনি বলেছেন যে এটা দেখবেন, এটাকে কীভাবে নিষ্পত্তি করা যায়, উনি আমাদেরকে আশ্বস্ত করেছেন এবং ওনার আশ্বস্ত করায় আমরা সন্তুষ্ট। পাশাপাশি আমরা ওনার কাছে আরেকটা কথা বলেছি যে আসন্ন আমাদের যে পবিত্র কুরবানির ঈদ আসছে, এই পবিত্র কুরবানির ঈদ উপলক্ষে পুরা ডিস্ট্রিক্টের মধ্যে যেন সিকিউরিটির ব্যবস্থা করা হয়, কোথাও যেন মানে ঈদকে কেন্দ্র করে কোনো ভায়োলেন্স না হয়, তার জন্য ওনাকে আমরা বলেছি। উনি বলেছেন যে এটাও উনি উদ্যোগ নিচ্ছেন। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya. Wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hands-on Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Bubagra khor agulio haino hai swkangni bodolrok kha kotor khe phalnogo habwi manwi khwnwi khogwi tlanglaikha. Bubagra khor agulio haino hai swkangni bodolrok kha kotor khe phalnogo habwi manwi khwnwi khogwi tlangkha. Patimung patikha Salthang thana post office Chomoni amchaini Chondon Sahani kowai phalnogo. Haino se coronavirus ni bagwi hasteni tong kosong lukurok ajimung kwrwi wngwi tong kosongo kwlai tongbaimani. Aswk simiya coronavirus ni tong kosong lukurokno katirinani bagwi hapang corona curfew bo saklai rimani phungni simi dibor damnwi jora phalnok joto phiyok manai hinwi sajakma bai phiyogwi rang kisa misa ajiwi bo tongmani. A salo Chondon Saha koktwma thumnairokni bwskango phai naimwthangrok aswk mwrwgwi tongma jorao suru se bahai khe omo hai khe sikokni bodolrok khogwi tlang mankha hinwi kok silchakha. চিনতে পারতেছি না। তো তারা বলতেছে, "ঠিক আছে, ঠিক আছে, চিনতে পারছো না, আমরা বার করবো পুলিশে। তুমি ভাই, তোমার লেগে আমরা খুব দুঃখ লাগতেছে, থানার সামনে এরকম একটা দোকান চুরি দুইবার। আচ্ছা, আমরা চোর ধরমু, চোর ধরে আমরা তো ইয়ে করুম।" তো আজ পর্যন্ত আমার ওই ক্ষতিপূরণও পাইছি না কিচ্ছু, ইভেন আমার চোরেরও কোনো সন্ধান হয়েছে না, আর আমার জিনিসপত্র আমার উদ্ধার হয়েছে না। পাশাপাশি এই বছর আজকে আমি ঘুমায়া, মানে ঘুমায়া আছি বলতে গেলে, আমার বাড়িতে ফোন করছে, পাশের দোকান আমার লিটন চা বিক্রি করে, সেই ছেলে এরকম এরকম 7টার সময় ফোন করছে যে, "এরকম চন্দনদা, তুমি কই?" আমি কই, "আমি ঘরে।" "ও, তুমি তাড়াতাড়ি আয়ো, তোমার দোকানে ঝাপঝুপ ভাঙা, তোমার দোকানে চুরি হয়েছে।" তা আমি তো আর এখন মাত্র আয়া এসে দেখলাম যে হ্যাঁ, আমার দোকানে চুরি হয়েছে। চুরি হওয়ার মানে যে কারণটা দেখলাম, এই কারণটা হলো সামনের যে আমার পাটের মধ্যে যে ছিটকিনিগুলি লাগানো থাকে, ছিটকিনিগুলি যে খুললা বার করে সেটা হাত ঢুকাইয়া ভিতর থেকে কিছু জিনিস নিছে গিয়া। আর আমি এই জায়গাটাতে আলো রাখার লেগে আমি একটা বাল্ব রাত্রেবেলা জ্বালাই যাই, সেই বাল্বটাও মাটির মধ্যে পড়ে রয়েছে। তো এখন তো আমি ঘর খুলে সেটা দেখতেছি যে সে ঘরের ভিতরে ঢুকতে পারছে না, একমাত্র কারণ ভিতরে দিয়ে করার মধ্যে তালা ছিল দিকটা। তো যাই হোক, গত বছরও আমার এই আঘাত, এই বছরও এই সেম টাইমে আমার এই আঘাত। এখন তো থানা পুলিশ যদি আমার একটুখানি সাহায্য করে এই ব্যাপারে, তাহলে আমি উপকৃত হবো। বিগত দিনও থানাতে গেছেন, আজ এবার কি আর থানাতে যাবেন? এবার থানাতে যাবো যে আমি আবার যাবো থানাতে, যেহেতু আমার একটা চুরি হয়েছে, আমি তো একটা আমার এফআইআর করতে হইব, যেহেতু আমার থানা প্রোটেক্টেড এরিয়া, এই জায়গার মধ্যে চুরি হয়েছে, তো আমি এখানে যাবো। এখন তারা যদি আমার একটু সহযোগিতা করে, তো আমি স্যার, আমি তাদের কাছে যাই, স্যার, আমার আর্জিটা জানাই আমি। আজকে আনুমানিক কত টাকার? আজকে আনুমানিক তো এখানে যা দেখতেছি আমি, এমন কোনো কিছু যা, মানে, কিছু নিতে পারছে না। বাইরে লাইট জ্বালানো থাকে সব সময়, হ্যাঁ, সেই লাইটটা নাই আজকে। তারপরে এই জায়গাটাতে প্রায়ই আপনার একটা নীরব, একটা অন্ধকার একটা ভাব দেখে আমি লাইটটা জ্বালাই যাই, এই কারণে যেমন ধরেন এখানে মানুষজন চলাফেরা করলে বাইরে থেকে দেখতে পায়। তো আমার দোকান গত বছর ঠিক এরকম সময় লকডাউনের ভিতরে আমার দোকান দুইবার চুরি হয়েছে। তো এইবারও আমার দোকানে আবার সেই চোরের হাত লাগছে। তা এখন ঘটনা হয়েছে, আমি বুঝতে পারতেছি না যে কী পরিমাণ জিনিস নিছে। এখন দোকানটা খুললে পরে আমি বুঝতে পারবো যে দোকানে কতটুকু আমার চুরি গেছে। জ্বালাই যায়, এই লাইটটা বাল্বের থেকে খুললা বাইরে ফালাই রাখছে, ফালাই অন্ধকার করে সরে তারা এই কাজটা করছে। এখন আমি মানে দুশ্চিন্তায় পড়ে গেলাম গা যে প্রত্যেক বছর লকডাউনে এই অবস্থা, কারফিউর মধ্যে আমরা বাড়ি ঘরে যাইগা, হ্যাঁ, আমরা তো কিছুই মানে যোগাযোগ করতে পারি না। তো সকালবেলা সে দোকান খুলতে পরে আমারে জানাইলো যে তুমি তাড়াতাড়ি আইও, তোমার দোকানে চুরি হয়েছে। পরপর আমার দোকানে এই একটা আঘাত আইতেছে শরীর, মানে আমি বুঝতে পারি না যে কিভাবে এই কাজটা হইতেছে। থানার সামনে। Phainai July talni 21 salmari wngkha tongthok Eid ni sal. Phainai July talni 21 salmari wngkha tongthok Eid ni sal. Eid no rwgwi Khoyerpur amchaio Khoyerpur Ganatantrik Nari Samiti ni bwkhaktwi thuruk bosongni bukhukjwkrokni bisingo ri-chum tei cherairokni bagwi chamung khobwi kubuni nangkukmani manwi khwnwi bagwi chubachu rijakha. Phaimanjakha kwcham MLA Pabitra Kar, bo sakha thuruk bosongni nukhungni joto borokrokno Eid no rwgwi kha kaham tei hamjakmung yapharwi omo hai samung bwtang yago naharjakha. Aboni logi logi Ganatantrik Nari Samiti no bo omo hai luajimung naharma bai kha kaham yapharkha. আজকে তো আমরা এখানে এই খয়েরপুর এলাকায় গণতান্ত্রিক নারী সমিতির উদ্যোগে, তারা উদ্যোগ নিয়েছেন, বিভিন্ন মানুষ তারা বিভিন্নভাবে সাহায্য করার চেষ্টা করেছেন যে আগামী 21 তারিখ ঈদ উজ জুহা, যেটাকে আমাদের ভাষায় আমরা বকরি ঈদ বলি, এটা তো রোজা ছাড়াই ঈদ আর কি। এই ঈদের আনন্দ যাতে সবাই সুন্দরভাবে নিতে পারে, এখানে দরিদ্র অংশের মানুষই বেশি, আমাদের মুসলিম ধর্মাবলম্বী, সেখানে তাদের মা বোনদের, প্রত্যেকটা পরিবারেই এই এলাকাতে যারা যারা আছে সবার কাছে একটা করে কাপড় এবং বাচ্চাদের জন্য বিস্কিট এবং প্রত্যেক পরিবারের জন্য এক বা একাধিক মাস্ক যাদের প্রয়োজন হয় এই অতিমারির সময়তে যাতে তারা চলাফেরা করতে পারে, তা বিতরণ করার এই অনুষ্ঠান আমরা আজকে এখানে খয়েরপুরে করলাম। আমি সবাইকে ঈদের শুভেচ্ছা এবং ভালোবাসা জানাই। তারা ভালো থাকুক, ঈদ সঠিকভাবে উদযাপন করুক। তাদের যদি কোনো সুবিধা অসুবিধা হয়, তারা আমাদের জানালে আমরা কিভাবে তাদের পাশে আরও ভালোভাবে দাঁড়াতে পারি, তার জন্য আমরা কাজ করব তাদেরকে নিয়ে। এই হলো আজকের অনুষ্ঠানের কথা। সবাইকে আমার শুভেচ্ছা, ভালোবাসা। Pherangchati Soch Hatkini simi hor nangwi kisani bagwi kotor patimung wngnani yokkha. Pherangchati Soch Hatkini hor chwngwi kaisa kotor patimung Agartala Gurkha Bosi sakham tang bedek habanogo patima thaio fire engine thangwi hor butharma bai kotor patimung wngnani yokkha. Tangsara Agartala Gurkha Bosi sakham tang bedego Soch Hatkini hor nangma bai amchaio amang chimang chaimani nukjakha. Sakham tang bedekni barjao tongnai Soch Hatkini hor chwngma bai saimani logi logino habanokni main switch no mwthak rikha. Main switch no mwthak rima bai hor aswk chwngliya, logi logino koktwma rohorkha NCG PS ganani fire engine habanogo. Yago hor butharnairok phai hor buthar phaikha. Kisani bagwi kotor patimung wngnani yokkha hwnwi sakha. ঘটনা একটা স্পার্ক হয়েছে, স্পার্কের পরে আগুন ধরছে। আচ্ছা, আচ্ছা। আগুন ধরার পরে এখানে ওই র্যাঙ্কটা আছে, র্যাঙ্কটা আমি নামাই দিছি। নামাই দেওয়ার পরে এটা অফ হয়ে গেছে কতক্ষণ, আগুনটা গেছে গা, অফ হয়ে। অফ হওয়ার পরে fire service phone করছে, ফায়ার সার্ভিস আইছে। ফায়ার সার্ভিস আইছে পরে আবার একটা আগুন ধরছে পরে তারা নিবাইলো, ইলেকট্রিশিয়ান আইলো, তারা এই লাইনটা ছুটাই দিল। সরিয়ে দেওয়ার পরে তারা আবার নতুন করে লাইন করে দিতেছে। এই কি কি ক্ষতি হয়েছে? ক্ষতি শুধু মিটারটা। আচ্ছা। এছাড়া এক্সট্রা করতে কোনো ক্ষতি হয়েছে না। Fire brigade time মতো এসেছে? হ্যাঁ, fire brigade time মতন, ইলেকট্রিশিয়ানও টাইম মতন আইছে। আপনার আর কিছুদিন আগেও তো এখানে আগুন লেগেছিল। কিছুদিন আগেও তো এখানে আগুন লেগেছিল। হ্যাঁ, এটা কিছুদিন আগে, অনেক দিন আগে। আচ্ছা। অনেক দিন হয়ে গেছে এটা। কটা নাগাদ লেগেছে আগুনটা? মানে আপনি কিভাবে দেখলেন এটা? এটা আমি সামনে এখানে বইয়া রইছি, এই সময় দেখছি স্পার্ক হইতাছে। হ্যাঁ। স্পার্কের পরে অল্প অল্প করে আগুন উঠছে, পরে এখানে গিয়া মেইন গ্যাংটা নামাই দিছি। আচ্ছা। তারপরে কত হয়ে গেছে, আবার কতক্ষণ পরে একটু তো এই লগে লগে ফায়ার সার্ভিস আইয়া তারা নিভাই দিছে। নিভানোর পরে, পরে ইলেকট্রিশিয়ান আইয়া লাইনটা ছুটে দেওয়ার পরে যাইয়া এটা ওকে হয়ে গেছে, অন্যদিকে কোনো ক্ষতি হইছে না। কেন কেউ কোনো না, কোনো ক্ষতি হইছে না। এই যে মিটারটা কিসের মানে? শুধু মিটারটা তো স্পার্কের মাধ্যমে। আপনার নাম? নাম সুব্রত ভৌমিক। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. So, interview thang swkang bo chwng omono ma khlainai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Bharat hakotoro joto tongthar, joto pali, joto bosongni borokrokno thansa khe kwthalai tongwi tonglaio, phiyaba baksa baksa hodani samung sitra khlainairok busu wngwi tongkhor hamya khainani bagwi chaitogwino tongo. Bharat hakotoro joto tongthar, joto pali, joto bosongni borokno thansa khe kwthalai tongwi tonglaio, phiyaba baksa baksa hodani samung sitra khlainairok busu wngwi tongkhor hamya khainani bagwi chaitogwi tongmani mangpili bo nukjagwino tongo. Omo haino mangpili nukjakha Agartala Puro Nigomni 4 nong wardni Nondonogor, Nuagaon, Krishnanagar amchaio. Kok silchamung sal kolok romwino kwcham kaisa madrasa tongo oro. Mosjid hakchalma bai o madrasao no amchaini lukurok thuruk bosongni lukurok namaz porilaio, phiyaba samung sitra khainairok oro omohai khai manglak hinwi saklai rikha. Abo bai Nuagaon, Nondonogor, mosjid khobwi gana girini amchaio rogo tongkhor hamya achaimano haini bai amchaini thuruk bosongni lukurok kiri koro wngwi tonglaikha. Aboni bisingtwino tangsalo Tripura People's Party ni bwkhaktwi Police Headquarter o haste naimwthangni DG ni thani kaisa sanmung bwlai yapharlaikha. Sanmung narwkjakha omohai samung sitra khainai mafia rokno kwrak majra rinani bagwi. Phainai July talni 21 salmari wngkha tongthok Eid ni sal. Aboni bagwino naimwthang kwrak khainani bagwi koimung narwkjakha Tripura People's Party Sodor Bwkhakste Committee ni bwkhaktwi. কেন আসা আজকে এখানে? গত এই 2-3 দিন আগে নন্দনগরে একটি মাদ্রাসায় আজান দেওয়া নিয়ে এলাকার হিন্দু মেজরিটি এবং মুসলিমদের মধ্যে একটি বাকবিতণ্ডা শুরু হয়। সেখানে এলাকার হিন্দু ধর্মাবলম্বীরা আজান দিতে বাধা দেন এবং বলেন যে এখানে আজান দেওয়া যাবে না, মাইকে আজান দিলে সকালবেলা ওদের ঘুম নষ্ট হয়। আমরা ত্রিপুরা পিপলস পার্টি মনে করি এই ধরনের চিন্তাধারা একটি অগণতান্ত্রিক এবং ভারতবর্ষের মতো একটি গণতান্ত্রিক রাষ্ট্রে, ধর্মনিরপেক্ষ রাষ্ট্রে একটি ধর্মীয় যে আচরণ, ট্রেডিশনালি মুসলিমরা মাইকে আজান দিয়ে আসছে, এটা তাদের ট্রেডিশন, এটা অনেক বছর ধরেই তারা সেটা এইভাবে আজান দিয়ে আসছে। তো হঠাৎ করে এই ধরনের মন্তব্য করাটা একেবারে অগণতান্ত্রিক, একেবারেই ভারতবর্ষের ধর্মনিরপেক্ষতার উপর আঘাত। তো সেই আজান দেওয়ার বাধার উপর আমরা নিন্দা জানিয়ে এবং সামনেই কুরবানি ঈদ, সেই কুরবানি ঈদে মুসলিম এলাকাগুলোতে যাতে শান্তি সম্প্রীতি বজায় রাখে এবং রাজ্যের সংখ্যালঘু মুসলিমরা যাতে তাদের কুরবানি ঈদ পালন করতে পারে বিনা বাধায়, বিনা ভয়ে, তো তাদেরকে পুলিশি প্রোটেকশন যাতে দেওয়া হয় এবং আইনি ব্যবস্থার মাধ্যমে সমস্ত মুসলিম এলাকাগুলোতে যাতে কুরবানি ঈদ পালন করার ব্যবস্থা করা হয়, তা নিয়ে আজকে আমরা এসপি সাহেবের কাছে একটি ডেপুটেশন দিতে যাচ্ছি। আপনি কি মনে করেন এখন বর্তমানে পরিস্থিতি একটা অন্য জায়গায় চলে যাচ্ছে? দেখুন, ভারতবর্ষ, আমি মনে করি না ভারতবর্ষ সাংঘাতিক ধরনের শান্তিপূর্ণ রাষ্ট্র ছিল। এর আগেও ভারতবর্ষে সংখ্যাগুরুদের দ্বারা সংখ্যালঘুরা আক্রান্ত হয়েছে, কিন্তু বর্তমানে এই বিজেপি শাসন ব্যবস্থায় সেই আক্রমণের পরিমাণ সাংঘাতিকভাবে বেড়ে গেছে। সমস্ত দেশেই আজকে ধর্মীয় সংখ্যালঘু মুসলিমরা ভীত সন্ত্রস্ত অবস্থায় আছে। একেবারে গণতন্ত্রের উপর বিশাল আঘাত হানছে এই সরকার এবং ধর্মনিরপেক্ষতাকে তো তারা মানছেই না। গত বছরও আমরা ঈদে দেখেছি বিভিন্ন মুসলিম এলাকাগুলোতে গিয়ে পরিষ্কার বলে দিয়েছে সেখানে কুরবানি দেওয়া যাবে না। ভয়ভীতি দেখানো হয়েছে, আক্রমণ করা হয়েছে, বাড়িঘর ভাঙচুর হয়েছে, সেখানে মুসলিমরা আক্রান্ত হয়েছে শারীরিকভাবেও। তো এই বছর যাতে সেরকম কোনো ঘটনা না হয়, তার জন্য পুলিশ প্রশাসনকে আমরা ডেপুটেশনের মাধ্যমে আগাম জানান দিতে চাই এবং পুলিশ প্রশাসন যাতে এই বছর আগে থেকেই তারা যাতে তৈরি হয় সেই ধরনের কোনো অঘটনকে আটকানোর জন্য, এটাই আজকে আমাদের মূল লক্ষ্য ডেপুটেশন। আমার নাম প্রবীণ সিংহ, আমি ত্রিপুরা পিপলস পার্টির সদর বিভাগীয় কমিটির সভাপতি। প্রবীণ সিংহ। প্রবীণ সিংহ। June talni laithangnai nwichi salmario Khowai amchaio belaino kotor patiwi thangkha. Khowai Chulasikor amchaio Sonamura amchaini khorok bwrwi sikok Tiprasa kami amchaini musuk khogwi kharmani. June talni thangnai nwichi salmario Khowai amchaio belaino kotor patiwi thangkha. Khowai Tulasikor amchaio Sonamura amchaini khorok bwrwi musuk sikok Tiprasa kami amchaini musuk khogwi kharkha. Kharthani lahar patikha, lahar patima yagulo sak derawi GB saknai nogo twlangjakha. GB saknai nogo thangwi langmabo arikha. Phiya GB saknai nogo thangwi langma arimani se lahar patiwi thwimani se bui bwtharo hwnwi Mungia kami amchaini tong kosong lukurokno tekto rwui salbrum romwi romwi tong kosong Tiprasarokno romwi buwi tongkha Mungia kami thanani police. Abo hairokno nugwi amchaini lukurok khorang tisa laikha. Tini chwla bwrwi joto kuthum laiwi Mungia kami thana gerep laikha, khorang tisa laikha, sokrom laikha. Nai naibidi, nai naibidi bwswk tungphlajak Mungia kami thana. Chwng tini baidhyo wngwi Mungia kami PS o chwng Superintendent of Police Khowai no address khlaiwi chwng tini oro deputation rinani baidhyo wngkha bwrwi rokno twiwi. Tini chwng oro je deputation rimani kaisa chwng abo locality, kuno oro party ni colour kwrwi. Norok sai mankha na, thangnai 20 tarik June o 2021 chini Uttor Maharanipur o horni 3ta o pandemic ni jora o nini Sonamura ni sikok rok chini amchaio tua sikok ni musuk sikok phaiwi, erpore Uttor Maharanipur o belai gari speed wngmani karone boni gari accident wngwi kha. Hingkhe a gari accident wngnani swkang bortoman ni khok twi bongni logi onek borok phaikha. Hingkhe a accident wngmani yagulo police a jaga o mangnwi borok kwthang borok dukhu manjak twlangwi thangkha. Erpore abo hospital thang thwikha. Abono rigwino tini Uttor Maharanipur o ereng ereng chini borokno, saimaya borok, innocent people no police arrest khlaikha. Aboni bagwi o soijon borokno taratari police rok abono phiyok rwnani bagwi chwng tini o deputation tai ang sana muchungo police rok tabukbo chwng sarik hor dibor chini Uttor Maharani borok phaiwi borokno harassment khai tongo. Abono mwthangnani bagwi bo chwng tini o deputation o kusijak tongo. Age deputation niya sansa. Boro somo nang edi bana mase. Kok salainani mung riwi choprapjakmani patimungno kitingwi belai tungphla laijak Belonia Amjad Nogoro. Kok salainani mung riwi choprapjakmani patimungno kitingwi belai tungphla laijak Belonia Amjad Nogoro. Sak dukhu manwirokni bwkhaktwi kok silchajakha Basporia ponchayatni haphango tongnai bodolni vice chairman ni twidulmung bai khorok bwrwi khorokba miliwi kok salaima pandao choprapkha hinwi. Patimungo khungsa nukhungni khorokba sak dukhu mankha hinwi saimankha. Patimungo thangwi naimwthangrok sak dukhu mannairokno Belonia sak hamnogo sak kaham nainani bagwi riwi rohorkha. Koktwmao saimankha, pandao BJP bodolni tei ponchayatni adongrokno khuk sitra kok sama bai omo hai khe bujakha hinwi. RPM mungwi bwrwi finance group ni rang lakai naharmano twi kok salaina bagwi ringjakmani Basporia ponchayatni bwkhaktwi. Tangsal phung damchi hai tama jorao Amjad Nagar Community Hall nogo kok salaina tongmani. Babul Miya khobwi bini hik buma Runi Begum tei bini nokni borokrok phaimani, phiyaba Babul Miyano simi community hall nogo dawi doga soi vice chairman ni bwskangono butok khlaikha BJP ni samung sitra khlainairok. Babul Miyani chirikhokmani khorang khwnawino bini nokni borokrok doga phiyokna bagwi thalaikha, arono teibo patimung ersio. Teibo kok silchamung kasakha, Milon Miya, Babul Miyano kubung manwi bai dukhu manrikha, abo bai bokhorok tei khangarokbo belai dukhu mankha hinwi. Abo bai sak hamnogo twlangna naikhe bo haphango tongnai bodolni adongrok hornani nailiya hinwi kok silchamung kasakha. ঘটনাটা হইছে তার মায়ের ভেজাল, বুঝছেন নি? তার মায়ের জিনিসপাতি সবই রাত্রেবেলা বাড়ির থেকে রাত্রে 11টার সময় লুটপাট করে নিয়ে যাইতেছে গা। আমারে এই মহিলা আমার বাড়ির যাইয়া কইছে যে কি ফোন করার লাগি তার কাছে একটা, আমি একটা ফোন করছি শুধু, বাদ বাকি আর আমরা কিছু কইছি না। এরপরে তারা জিনিসপাতি লইয়া আইছে, কেডা কইছে, কইছে মেম্বার প্রধানে কইছে। এরপরে আমারে, আমি তো আর এত কিছু জানি না, আমারে কালকে মিজান মিয়া কইছে যে কি এখানে সাল্লিশ আছে 9টার সময় আইবার লেগে। আইছি, আমার মনে দিলে তো এত কিছু নাই। এরপরে এখানে আইছি, এর মধ্যে সবার বক্তব্য শোনার পরে কোনো বিচার টিচার কিচ্ছু করে না, বক্তব্য সবার শুনছেও না। যারা রাত্রেবেলা ঘর লুটপাট করছে তারারও ডাক দিছে না। ডাক দেওয়ার পর আমরার কথা না শুনে কয় কি আমি বলে সিপিএম এর গডফাদার বলে, সিপিএম এর লিডার বলে, এই কথাকে আমি বলে 12 জন সিপিএম এর লোক বলে, তারা বলে মারণের লেগে গেছি বলে, তারা বলে মিলনে ছুরি লিয়ে আইছে, হান্ডু ছুরি লিয়ে আইছে, হক সাহেব ছুরি লিয়ে আইছে। আমারে চার পাঁচজন ইচ্ছা তরফে মারছে। এক নাম্বার হচ্ছে হানু, দ্বিতীয় নাম্বার মিলন, তৃতীয় নাম্বার মোতালেব, চতুর্থ নাম্বার সুট্টি মিয়া, তৃতীয় নাম্বার মিলন মিয়া। মিলন মিয়া তো আব্দুল লম্বা ছুরি। লুট কেডা করতে লাগছিল? লুট করছে ওরা বাদশা গ্রুপে। মহিলা, বাদশা গ্রুপে মহিলা, মহিলা তারা। মহিলা আছে, হানু মিয়া আছে, হানু মিয়া, হক সাহেব, মিলন, এরপরে রফিক মিয়া, এই চারজনে, এই চারজনে কি করছে? ইয়ে করছে, তারা তালা ভাঙ্গে দিছে। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? মুজাফফর কলোনি। মারছে এখানে মুজাফফর কলোনি। এই কমিটি হলে মারছে। এখানে কি লেগে আইছিলা তুমি? এখানে সালিশ কইয়া আমরারে ডাক দিছে, সালিশের কথা কইয়া কমিটি হলে। আইয়া দরজা টরজা খিলি মাইরা লাইছে আগেই। খিলি মাইরা তারপরে আমারে মারছে এখানে। আমি বলে সিপিএম এর গডফাদার বলে। কে মারছে? মারছে আমারে এক নাম্বার মিলন, দ্বিতীয় নাম্বার রফিক মিয়া, তৃতীয় নাম্বার হানু মিয়া, চতুর্থ নাম্বার হক সাহেব মিয়া, পঞ্চম নাম্বার সুট্টি মিয়া, পশ্চিম পাড়া। তারা কে? আর মোতালেব, সবাই বিজেপির নেতা এরা। এখানে আর অন্য কেউ আসলো নাকি? বিজেপির নেতা। আর কেউ আসলো? হ্যাঁ, বিজেপির উপরস্থলের নেতা করণ চৌধুরী আছিল এখানে, মিজান মিয়া আছিল, বিকাশ মজুমদার আছিল, এরপরে এরা সবাই আছিল, জয়নাল আবদিন আছিল, এরপরে পশ্চিম পাড়া মিয়া উপপ্রধান তাইনি আছিল এখানে কমিটি হলের ভিতরে। তারা থাকাকালীন উপস্থিত রংমালা আছিল, তারা থাকাকালীন আমরারে মারছে, আমারে মারছে, আমার মায়েরে মারছে, আমার ওয়াইফেরে মারছে, আমার বৌদিরে মারছে। তোমার নাম কিতা ভাই? আমার নাম বাবলু মিয়া। তারা আমার ছেলে এটা সালিশের দাওয়াত দিয়েছে কাইল্লা তারা। আমার হলা ফোন করে কইছে এতটুক। হেয়ার পরে কোনো সাক্ষী প্রমাণ আছে, এই ডাক দিছে, আরে বাড়ির যে দেখেন বাবলু ভাই, এ হোলার মাছ জিনিসটা তো নিতে গেলে লাগছে, বাক্সা গ্রুপের মহিলারা, মানুষ পুরুষে, যে বিজেপির নেতা মহিলা, এ মিলনে মানুষজন আইলো যার গই। তাহলে এই তোর মার জিনিসগুলো যাবে, এতটুক কইছে। এর আরো কইছে যে তোর অপরাধ, তুই কিল্লা ফোন করে গেছো, আমরা জিনিস নিতাম পারি না। এগোতার হরে, এর হরে এবারে বিচার ডাক দিছে, ডাক দিবার হরে আমার হোলা আছে। এবার হরে কোনো আত্মীয় স্বজন স্যার কিছু ঢুক পেলাই দেন। Roktoginsan pichedisan. Ato suri mari dede Milone dullampa suri. Kono kotha nai, ar 300 jon keu dhukle dorja dorja bandi gore, je dorja bandi gorche, er nam Mizan Miya BJP neta. Bujhon ne? Ere Milon jeda eta BJP-r prodhan bole Muzaffar Colony he, he macche. Sutti Miya, Milon Miya, Sutti Miya, Khonsap, Hanu, tarpore Motaleb. Ar amar holare, holare jon mar dise, era adocchi, are kapor tapor. Kita gocche san kilalati hutai helaise, dorja to bondo. Hulare hula gare mi daito sai gare mi daito. কারোর বাইরে বের লাগা দিতেছে না। Milon jodi eta duri suri suri eta loi sat at hari ishara dise ar bujhon amar. Shunen, amar selere loi ami bike e uthesi, doctor dekhabo dekhen. Er pore pichedi hadaise tokhon Koron buli nam, Koron Soddi, BJP neta naki hon prodhan hoise. He asa edocche. Mizane docche bike e tulbela deno haspatale, yar pore Milon Miyare politics kori thanat pathai dise sat at hari. Bujhchen? কত জনরে মারছে আপনারা? হ্যাঁ? কত জনরে? এই বাবলু, আমি, আমার মারছে সুক্তি মিয়া, মিলন মিয়া। কত জনরে মারছে? কত জনরে? আইয়ুব লই যাও। হ্যাঁ? কত জনরে? আরে, আরে, বড়। ছয় জনরে মারছে। আবার থানা যাই, থানা তো গেছে। থানাত গেছিলেন আপনারা? এখানে আমরা যাই না, যাইবার আইছেন কি লাগে এই কমিউনিটি হলে? বিচার ডাক দিছে এরা, বিচারে আইছে। এটা কোন জায়গা? এটা আমজাদ নগর। নিবেলা দেন, বাইরে নামাইলে। আবার আমি থানা দিয়ে যাই, আনছে আগা দিয়ে মাইতে করি, জানি না। মানে ঘটনাটা, মূল ঘটনাটা কিতা লইছে? ঘটনা হইছে, মানে, আমার মার কাছে টান করবে 15,000 টাকা পাইবো। তাহলে আমার মা, মানে, আর এখানে বাইকে গেছে গা। তাহলে বর্তমানে আমি আছি, আমারে কোনো কিছু জিজ্ঞাসা না, তারা, মানে, কইতেছে যে, মানে, তানে মেম্বার প্রধানে অর্ডার দিছে, মানে, তালা তুলা ভাঙ্গা, মানে, রাত্রে জিনিসগুলো নিয়ে যাবে বলে। তারা রাত্রের বেলা, মানে, লুটপাট করে এটা জিনিসটা নিতে গেছে। আর এ যাই, মানে, এর খবর কইছে, মানে, এ আমার কাছে ফোন করছে, ফোন করার পরে তারপরে আমি গেছি, গেছি এর মানে মহিলা তারা সব নিছেগা, আর মিলন আসিল, হানু আসিল, হক সাহেব আসিল, তারা তালা ভাঙ্গা দিছে। নিবার পরে মানে যখন আমরা গেছি, কথাবার্তার মাধ্যমে আমরা জিনিস পাইছি না। আবার এর মানে ওই তানে হানু আর মিলনে তারে মানে মারবার লাগে মানে এখানে লাঠি সোটা লই লেছে। তারপরে আমরা মানে আগাই গেছি যে মানে, দাঁড়ান, আমরা কইছি যে পরের দিন আপনারা বিচার করবেন। এটা মানে বিচার হইব কইছে, হ্যাঁ, তারা আমরারে ডাকাইছে এই জন্য, ডাকাইবার পরে মানে এরা মেম্বার প্রধান থাকা উপস্থিতিতে তো আমরারে মারা হইছে। হ্যাঁ। কেউ কিচ্ছু কইছে না। কেউ কিচ্ছু কইছে না। তারা লাগাই দিছে। মারছে পাঁচ ছয় জনে। পাঁচ ছয় জনে মিলে মারছে। আমার কিছুদিন আগে মারি গেড়ির হাত টাত ভেঙে লাইছে। কেডা, কেডা? আমার মারছে হইছে, এর নাম হইছে সুট্টি মিয়া, উপপ্রধান আছে, মানে সবাই মিয়া ডাক দিয়ে, এলবুস মিয়া, এলবুস মিয়ার হুলা, এলবুস মিয়ার বাপ, এডি, এরা দিয়ে 3:30, 4টার সময় করে। তারা কি সবসময় এমন করে? সবসময় এরকম করে, সবসময়। আরো কিছুদিন আগে আমরা প্রধান সরকার আইবার লগে লগে আমরা বাড়িতে তিন চার বছর ঘটনা গেছে। আমার পুরো ফ্যামিলির কোবাই কাবাই এক কিসিম করছে। মামলা হইছে, এটা মামলা হইছে না, এটা আমরা মামলা লইছি না, ফোন করছি আর উল্টা দারোগা আমরা দাম খাইছি, উল্টা আমরা তাহলে তিন দারোগা তো অক্ষণ ঢুকাই দেবো তোরে। বেশি কথা, এই জন্য কভার না তোর। এটা আমরা কি দোষ আছে? এখানে মনে করেন বিজেপির নেতারা যেটাই বলে এটাই। দরজা বন্ধ করে দিছে। আমরা দরজা বন্ধ করে বিচারে তো কোনো সময় দেখছেন নি? দরজা বন্ধ করে বিচার করে। আমরা দরজা টুমা দিছি, আমি দরজা খুলতে লাগে, আমরা গ্রাম চুরি হয়। দরজা বন্ধ করে অন্ধকারের মধ্যে বিচার করতে উঠার লগে লগে আমি পুরো ফ্যামিলি আমরা স্কুলে মারতে বইয়ের মতো কাটছি আমি। আমি গাড়ি বেচছি, আমি চিকিৎসা করতেছি এখন। এই হাড়িটা আমার পুরো ফ্ল্যাট আছে, ফ্ল্যাট। আমি অক্ষণ আনি আনি, আমি 2 মিনিট লাগবে আমার বাড়ি এইখানে, স্কুল লগে দি। এই আমার এই জায়গা রাস্তা ভাঙলে আমি পুরো ফ্ল্যাট আছে আমার কাছে। কিন্তু আমি আগরতলা দেখাইছি, ভালো ডাক্তার। আমি চিকিৎসা চলে রাখো। এখানে কেউ করলে কয় কি, "তোরা সিপিএম এর লোক, তোরা সিপিএম এর লোক।" সামনে মাসে 18 তারিখ আবার কোনো দোষ পায় না, বুঝছেন? আজকে আমার কোনো দোষ পাইতেছে না, এই কারণে তো আমি বলি সিপিএম এর গডফাদার। বুঝছেন? এটা কোন জায়গাটা, কোন জায়গা এটা? এটা কোন জায়গা? আমজাদ গ্রাম পঞ্চায়েত। আচ্ছা, যাই হোক, তখন এই যে ঘরে থাকে, পাশের ঘর, এই নি, এই পাশের বাড়ি, পাশাপাশি ঘরে। এ ছুটি আমার ভাগিনের কাছে গেছে, বাবলুর কাছে। যাই সারি করতে, তার নাম্বার আছে নি, তার নাম্বার থেকে একটা ফোন দাও, তারা তো রাত্রিবেলা জিনিসপত্র সবগুলো নিয়ে নিতেছে গা। এখন হাতের কাছে একটা ফোন দাও। ঘটনা পরশু দিন, পরশু দিন রাতে 11:30, 11:30 জিনিসপত্র নিতেছে। এখন কিতা? এখন তখন আমরা মানে কমিটি হলে স্যার, আমি পুরো কথাটা কই না স্যার, নিশ্চয়ই আপনি বুঝতে পারবেন। তারপরে স্যার, এ কি করছে? এ ফোন করছে, ফোন করে বলছে, "না, না, তোরা জিনিসপত্র তো নিতেছে না।" তার অপরাধ হলে একটাই, ফোন করে তারে কইছে। এখন তারে কি লিগে কইছে, সেই ক্ষেত্রে তারা এখানে রাত্রিবেলা হামুক ধুমুক দিছে। দন করে কালকে বিকালে হেরে কইছে যে, "তুই 9টার সময় কমিটি হলে থাকিস, বিচার আছে।" আচ্ছা, যাই হোক, হ্যাঁ, ডাকাইছে যেহেতু পার্টির লোক বা প্রধান মেম্বার, অবশ্যই আইতে হইব। তো আইছে। আনার পরে হ্যাঁ, মিসেস আছে, মনে হয় প্রেগনেন্ট আছে, কয়েক মাসের। আচ্ছা, যাই হোক, ঘরের ভিতরে বসে ঢুকলে সঙ্গে সঙ্গে দরজা বন্ধ করে দেয়। এরা মারধর করে স্যার, এই যে দেখেন, রক্তাক্ত করছে। জানি কি হয়েছে স্যার? এরপরে হসপিটালে নিতে চাইছে, নিতে দিতেছে না, জোরজবস্তি পরিস্থিতির কারণে। না নিয়ে এসে এখন যে আবার এরা থানা দিয়ে আবার পুলিশ করবে। থানা হসপিটালে নিতে দেয় না। নিতে লাগছে না, স্যার, নিবে লাগে না। বুঝলেন স্যার? ঘটনা ওটা পিকনিক অবস্থা 4 মাস ধরে। কথা বলার মধ্যে মাধ্যমে কত সিপিএম এর গডফাদার পেয়ে তারা মারা আরম্ভ করে। মানে বিচার টিচার বাদে। Tabuk sajoni kokborok koktwma amsano ulni kokborok koktwma nainani bagwi choyawi naitongdi Swrang Jati.